Risibí e kòrdial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu 31 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Si nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu 31 di ougùstùs. E título ta E buki i e sanger. Nos ta bai lesa Éksodo 24, 1 te ku 8. Ki ròl lesamentu di e Palabra di Dios i springamentu di e sanger ta hunga den e ratifikashon di e aliansa entre Dios i su pueblo? E ora ei el a bisa Moises, Subi bin serka señor, abo i Aron, Nadab i Abiú i 70 di e ansianonan di Israel, i boso mester adorá na un distansia. Ma ta Moises so mag di yega serka señor, nan no mag di yega serka, ni e pueblo no mag subi bin huntu kuné. E ora ei Moises a bin i a konta e pueblo tur e palabranan di señor i tur e ordenansanan, i henter e pueblo a kontestá unánimamente i a bisa, Tur e palabranan ku señor a papia, nos lo hasi. Anto Moises a skirbi tur e palabranan di señor. E ora ei el a lanta meinta tempran i a traha un altar na pia di e seru ku 12 pilá pa e 12 tribunan di Israel. I el a manda hòmbernan hóben i e yunan di Israel, i nan a ofresé ofrendanan kimá i a sakrifiká bisénan machu komo ofrendanan di pas na señor. I Moises a kohe mitar di e sanger i a bash'é esaki den puncheranan, i e otro mitar di e sanger el a sprengu riba e altar. Anto el a kohe e buki di e aliansa i a les'é pa e pueblo tende, i nan a bisa, Tur loke señor a bisa, nos lo hasi, i nos ta obedesido. Asina Moises a kohe e sanger i a sprengu esaki riba e pueblo, i a bisa, Mira, e sanger di e aliansa ku señor a sera ku boso konforme tur e palabranan aki. E Dios bibu di Beibel ta e Dios di relashon. E elemento importante pa nos Señor no ta un kos òf un agenda, sino e persona. Pues, Dios ta paga bon atenshon na hende, i e propósito prinsipal di su aktividatnan ta pa establesé un relashon personal ku hende. Finalmente, un Dios ku ta amor lo mester ta un Dios ku ta preokupá pa relashonnan, pasobra kon por tin amor sin relashon? Hesus a bisa, Ora ku alsa mi riba tera, lo mi hala tur hende serka mi. Juan 12, 32. Dios no ta interesá solamente den nos komportashon étiko, doktrina korekto òf den un sèt di akshon apropiá, pero riba tur kos den un relashon personal i íntimo ku nos. Tur dos instituto di kreashon, Génesis 1 i 2, ta tokante relashon. E promé tokante e relashon vertikal ku Dios, Sabat, i e di dos tokante e relashon horizontal entre hende, matrimonio. E ratifikashon di e aliansa na Sinaí tabata pa reforsá e relashon spesial ku Dios tabata ke tin ku su pueblo. Dos biaha den e seremonio e hendenan a grita ku nan lo obedesé Dios den tur loke e ta rekerí. Nos lo hasi tur loke Señor a bisa, nan a proklamá. Nan tabata ke men esei tambe, pero nan no tabata konosé nan debilidat, fragilidat i falta di poder. Tabata springamentu di e sanger di e aliansa riba e hendenan, indikando ku solamente pa medio di e méritonan di Kristu Israel por a sigui instrukshonnan di Dios. Nos no ke aseptá ku nos naturalesa humano ta frágil, débil i kompletamente yen di piká. Nos tin un tendensia innato pa maldat. Pa nos por hasi bon, nos mester tin yudansa pafó di nos mes. E yudansa aki ta bin solamente di ariba, di poder di e grasia di Dios, di su Palabra. i di Spiritu Santu. I asta ku tur esaki na nos disposishon, tòg maldat ta bini asina fásil serka nos. No ta bèrdat? Ta p'esei un relashon personal estrecho ku Dios tabata mes esensial pa e hendenan e tempu ei na Sinaí ku e ta pa nos awe. Nos lo hasi tur loke Señor a bisa, Éxodo 24, 3. Kuantu biaha bo a bisa e mesun kos solamente pa frakasá? Kiko ta e úniko solushon? Amèn, amèn, rumannan. A bisa bo, kada un ta un. Esaki ta esun di djadumingu 31 di ògùstùs. E buki i e sanger. M'a kumpli, m'a kaba hasi parti di mi. Mi ta vlòg abo tambe ta bèsti di bo sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana, mañana nos ta sigui ku e mesun jeitu di tur dia i keda di tune. So kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.